Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamidan wa musalliyan wa ba'd. Tiamika Allahu tabaraka wa taala ndikumfunira zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu taala alaihi wasallam akubanja kwake maswahaba ake kumaso onse amene akusatira ziphunzitso zake kufikira tsiku la kiyama. Timpenda Allahu tabaraka wa taala atikhululukire zochimwa zathu kumaso akati kumalise nayo ukondedwa wathu mtumiki Muhammadin sallallahu taala alaihi wasallam. Olimekezeka wa Allahu subhanahu wa ta'ala tikupitirira munkanija yokuzana ndi nkhondo ya Badr. Nkhondo imene Allahu subhanahu wa ta'ala adayankhula mu Qur'ani yolimekezeka kunena kuti walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Sadaqallahu alazim. Allah subhanahu wa ta'ala akufotokoza mu Qur'ani yolimekezeka kunena kuti o inu maswahaba, o iwe mtumiki sallallahu maswahaba kumaso anthu okhulupirira inu, walaqad nasarakumullahu bi Badrin. Allahu tabaraka wa ta'ala adakupasani chithandizo chake pamalo aja otchedwa Badri. Nthawi imeneyo wa antum adhilla, munali anthu ochepa kwambiri. Chiwerengero chanu mumati mukamawerenga mafigures amene munali nawo pamene pacha pa Badri, munali anthu ochepa kwambiri kuyerekeza ndi adani anu. Sinza kuti mtumiki ndi maswahaba pa Badri anali ochepa kwambiri chiwerengero chawo, chifukwa maswahaba amene anasamuka kuchoka ku Makka kupita ku Madina pa Badri analipo maswahaba okwana 82. Ku Madina kuja ndiye kuli mitundu iwiri ikulu, Khazraj kumaso Aus. So kuma Banu Aus kunatuluka anthu okwana 61, ndipo kuma Banu Khazraj kunatuluka anthu okwana 170. Imene in total maswahaba pa Badr amakwana 313 swahaba. So maswahaba 313 pamene mamushrik anthu opembeza mafano anatuluka okwanira 1000 kumaso mina kumakwera kuposa 1000 and above. Amenewo anthu opembeza mafano abwera kufuna kuti ammalize mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Abwera okonzekera kuti akamenyane ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kumachita kuti mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamene amachoka ku Madinatul Munawwara kupita kumalo amenewa pamene amaswahaba kumaso mamushrik anawapanga force kuti no akapezeke pamalo otchedwa Badr. Maswahaba kumaso mtumiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam adalibe nia yofuna kumenyana, sadakonzeke kuti afuna ukamenyana ndi wina aliyense. Ndiye malo amenewo Allahu tabaraka wa taala ndiye amene wafotokoza mu suratu Al Imran kunena kuti walaqad nasarakumullahu bi Badrin. Allahu subhanahu wa ta'ala adakupasani chithandizo chake pamalo otchedwa Badr, pa nkhondo yotchedwa Badr. Wa antum adhilla, siku limene lija munali anthu ochepa chiwerengero chanu. Fattaqullaha, ndiye mumuope Allahu tabaraka wa ta'ala la'allakum tashkurun, kuti mwina mungakale mkulanthu othokoza kumuthokoza Allahu tabaraka wa ta'ala. Tikukambira nkhani yokuzana ndi Badr, nkhondo imene maswahaba anali ochepa kwambiri, analibe zida zofuna kukamenyanirana, sadakonzeke kuti akamenyane ndi anthu okanira mwa Allahu tabaraka wa ta'ala. Pamene Abu Jahal msogoleri wa anthu okanira ndi azinzake adali atakonzekera bwino, anali mmahosi, anatenga zimalupanga zakuthwa bwino kufuna kukamenyana ndi maswahaba mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kufuna kuononga dini ya Allahu tabaraka wa ta'ala. Ndiye mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam anapanga mashura kapenda kuti kupempha maganizo kwa maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, kwa watu maswahaba anga ifeyo ku ulendo watu kutoka ku Madina tulmunawwara kubwera kunoko sitinabwere cholinga choti timenyane ayi, ife tinabwera kuti tizatenge katundu watu amene anthu amenewa adatilanda nthawi imene timasamuka kutoka ku Makka kupita ku Madina. Nthawi imene timatoka ku Makka kubwera ku Madina kuno anthu amene anatilanda chuma chathu, anatilanda akapolo watu, anatilanda manyumba athu, anatilanda ngamira zathu, ziweto zathu anatilanda. Ndiye timabwera kuti titenge zimene zozo, timabwera kuti katundu watu amene anatilandayo tibwezeretse. Maswahaba mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adamuza mtumiki sallallahu alaihi wasallam kumpasa maganizo kunati ya Rasulullah, iwe usadandaule ayi, ifeyo tukupereka nsembe mioyo yathu ngakhale mioyo ya makolo watu tukuza kupereka nsembe chifukwa cha iwe mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Lero lino ngati anthu amene wabwera tulinga tofuna kumenyana ndi Allahu subhanahu wa ta'ala, tulinga tofuna ugonjetsa dini ya Allahu tabaraka wa ta'ala, tulinga tofuna kuti iweyo akupanga chipongwe, basi chipongwe chimene twasana kupeze nacho iweyo mpaka na tonse amene tili pano tithe ndi pamene angaambe kukufikira iwe mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Tikale tikupitiliza kuona zina mwa zimene zidachitika mu nkhondo imene ya Badr. Mukhale pomwepo. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.